Khakchang ha, chini media, chini Bru media takhu rao no. Abo ni lanta lanta, jero nai tongnai, joto chini Bru baithang, Tipraha, Hasam, Haskam, Myanmar, Bangladesh, o je chini Bru baithang tongnai rao joto no aini khakchang suhmo ni hambai yaphai ou. Aini mmung khe J B Reang, ang khe senior citizen ni keha brouh no. Taoh ro nang kau sungmo ni bai ye nang no khakchang ha. Bo nini kau sungmo bari kau kaham, khnathaoma kau, nangmo kau, bono ang taoh kau phruh nai. Ang chakri bala sok soya khe ni skang. Nching se bkha bsing yo uaingsouh ou, keha bai keha chini mthoh bangma tongmo, kthalai ya tongmo nuh ye bkha khamma tong ou. Being bai kau mchraomo rao pho, office rao wo samung tangthai rao pho, officer bai officer rao kauma rao salaimo rao pho khna ye se bkha kham ye ma tong ou. Chakri abo bala sok so hai si khe, retire ong phai hai si khe, ang bono tui ye samani hing ye, aini nouh wo, aini amphaiyong raisa phai ya, bung no khe Risorai Reang, bung no consult khe ha, phai di chung tma khemo cha. Hing khe bung no khuipai hai si khe, bung pho bini je sini level bai consult khe ha, tre tre senior citizen bai, yaphak sonai rao bai. Abo ong khe ang Dinesh Reang, aini takhu no klái ou, bung khe ro aini nouh, aini para ni sa, mai kchal bai Holy Cross school wo tong, bung bai pho consult khe ha. Abo ong khe aini mphaiyong klái ou bo, Kornojoy Reang, Diraj mphai yo bung bai pho consult khe ha. Are khe rai, aini mphaiyong Risorai Reang, bung pho no uchih ro aini sama to tongnai senior manager no, regional bank manager, skang pho bung pho no habak somo no. Bung bai pho, bung pho kau salai ha, salai ha si khe, ang reingthung ha, chithi tui tong phiouh ye reingthung ha, Assam ni no pho reing ha, Haskam ni no pho reing ha, Tripura ni pah hapsih sih bai yo chini Bru thisa sinai sinai hingma chrai bai houhgra no sahphu ye reingthung ha, abo no khe Young Bru Intellectual Group hing ye. Reingthung ye bo aini building ni nouhkhong sahka wo no achouhlai ha. Abo achouhlaimo khebu nini, 7th January 2024, 2024, 7th January 2024 khe chung bo kaukti chálai ha, malai sao ha. Malai sao ye aro idea la ha. Chini Bru rao bo pah nangmo no chung thanng nai hing ye joto ongprao laipai ha. Abini pai hai si khe, arphuh le chung jan jan ni bthaoh ni kau rao salai no chung pailai ha. Abini pai khe chung tre pala achouhlaiphi ha. Abo khe chung 16 March 2024. Abo tre pala chung aro achouhlaiphi ha. Aini thing no achouhlaipai hai si khe chung chounglai ha, ro chung keha mthoh khatma nang ha, bo pah mthoh no reingthung pai ye chung bodei ma khatma nanglai ou hing ye chung chounglai ha. Pah mthoh no reingthung ha khe ni skang chung kau chálai ha arphuh wo. Chung mthoh boi mthoh boi thanng ye kabulai gra na. Phai di chini bsa mtui rao ni bkhang nai pho, chini taoh bo tongmung chámung nai pho, chung joto se Bru no haya nai ba, hayamo ba, Bru ni hampanda se samung tang tong hai si khe, hamya no nai ya mani, kaham no mang nailai ye, chung yak bai yak ro nai ye achouhlai nai gra na. Je nung no chini khat gunamo pho chung beralai ye, khakchanglaima khe chung lai nai gra na hing ye chung reingthangmo ni, reingmo ni tante wo kthunglai ha chung, abo kthunglaimo khe nini 25th March 2024, Bokapani Hamkhrai School hingma keha private institution tong, English medium school. Aro wo chung kthunglai ha, aro wo chung chini Bru ni je political parties, pah dol ni, pah msong ni, CPM ni pho tong ou, Motha ni pho tong ou, BJP ni pho tong ou, CPIM ni pho tong ou, Congress ni pho tong ou khe chung hur no reingthungpai ha. Aro wo chini ex minister, skang pho montri chá thanngnai rao, MLA rao, skang pho no MLA ong thanngnai rao, deputy speaker ong thanngnai rao pho tong singpai ou. Taoh ajkal, taoh wo, taoh bsing yo MDC ong tongnai rao, MLA ong tongnai rao pho pah brao mai sing yag phaipai ha. Abo brao ni lanta lanta mai sing ha chini senior citizen, brao ni 80 years, 70 years ni sahka tongnai rao. Chini abo Bokapha tongnai rao, chini bari houhgra kaham ebong skang chibung sinai ni ata Gusai, Babli phai yo bung dei no brouh mai sing ha. Te joto houhgra zagra rao chung mai sing ye chung arphuh ongphraolai ha. Arphuh wo BSCO ni pho souhphai ou, BSCO ni general president, secretary pho souhphai ou, are ong khe nini YBN pho souhphai ou, are ong khe nini Songrongma Mthoh pho souhphai ou, Bru Snungnai Mthoh pho souhphai ou, aro achouhlai thing yo. Joto ongpra lai ha chung nangmo no. Hing khe chung prothom wo poila wo chung le phi ha apex body se khathoilaimo chá ou. Aro kau ka le phi ha, chini Bru wo to apex body chung atkasa khathoi mai ya kho, bung ang se apex body, bung se ang se apex body hing tonglai bo. Aro wo BSCO ni president brom nang, bini ata Santi, skang pho DM and collector ong thanng nai ha. Bung khe taoh khe BSCO ni president, bung kau tuisa ha. Bung kau tuisamo khe are, taoh wo chung directly apex body khathoi ya mani. Chung taoh sisa krunglai ye, taoh sa khakchanglai man panda ye chung coordination committee se khathoilaigra nai hing ye bung kau tuisa khe. Abo bung kau tuisamo no chung joto ongpraolai ha. Ongpraolai ye chung no arphuh wo, chung no arphuh wo responsible ri ha, chung no arphuh wo yachak ri ha, chung senior citizen rao no. Nrao no chingsa phmo ba bo samung no. Nrao no bo no krunglai ye, pah mthoh bai krunglai ye, tre pala ri thunglai, brigade ri thunglai ye, chung arphuh se committee boi khathoilai na. Hing khe arphuh khe chung chithi rao, tuitong rao soi ye, yaphai ri ha chung, chung abo tuitong soimo mangthaoh phi ya, individual, chung senior citizen rao, chung gari rao tma rao la ye, abo khe ye chung brang nouh wo thanngkhaoh ye, jang bai jang bai chung north wo pho thanng ha, south wo pho thanng ha, khe pah wo thanngkhaoh ye, brang bai malai kau salai, je khe pho ma phainai sing khe brang pho ongpraolai ye phainai hing ha. Phai pho phailai phi ha. Abo ni lanta lanta senior khe jara chingkhlai, chung to senior citizen, chingkhlai te senior citizen tong ou. Chung to miya khing di se haba yak kar droi. Chingkhlai nungkha bosi chi, bosi khol, ba bosi ba, bosi douh skang haba yak karnai tong ou, bala sa yak karnai tong ou. Abo brang thing no khe chung special khe gari, tempo, motor gari chung hing ye, brang wo thanng ye, brang no chung brom ri ye, yak to ye, gari yo kasa ri ye, chung tuibilai ha, arphuh wo chung brang no. Brang mosto khe khabacha ha, brom mai min bo ye chung di ma, brouh rao thing yo nang di ma senior citizen, tabo chrai pho nang le chini bsa ba, nang chung no kabo la phaimo bo ye chung le mosto sasaoh no bakhan khe ma tong ha hing ye, abo senior citizen rao salai ou. Khe brang pho chung no hammari ri ha. Abo ni khe aro pailai ha, pailai khe chung no yajar khe chung khe ha. Abo ni pai khe chung joto thing yo 8 May, 8 May 2024 wo khe chung thunglai achouhlai phi ha, joto phailai ha, bo pa political party ni brouh phai ha. Abo khe Tuikormo Higher Secondary School ni conference hall wo, CRC ni conference hall wo chung achouhlai ha. Achouhlai ye chung joto no chung maikho achanaima pho chung khelai ha. Aro khe chini MDC rao pho hur phaiphai ha chini Bru si le. Abo tre keha phai ni hingmo Bobo Ranjan bo pho phai cho suh tongmo hing khna ou, phaimai yang tha bini aja tre ma samung, samung klái sing thanng bo. Ang khe joto phailai ye chung khakchanglai ha. Abo ni sal wo khe chung committee keha khathoi ri ha, brang khe tma, brang senior citizen khrouhtham khrouhbroi no ri ha, nang se bo chung committee no khe khe nai, selection de khe nai, na election de khe nai hing chung yaphai ri ha. Brang khe sa ha, taoh chingsa tui yo le chung election khe ya, chung selection se khe nai hing khe. Aro wo chung brang khrouhtham de khrouhbroi, aro bsing yo senior citizen mosto 80 years old, experience, bari krung pho krung, thungmung pho krung, football player, ebong bini cycle rao, ma rao, tre rao pho gbangma khe mai ou bung, Babli Phata, Gusai Reang, bung no khe aro ni kto khe ha, bini bung no nangkhe man panda khe, skang phuh ni deputy speaker, Gori Shankar Reang, bung no ya, bung keha, o, tre keha khe bo chini skang pho montri chá thani ex minister, Monindra Reang. Skang pho minister bung khe, minister ong thanai, cabinet minister ong thanai, brang khrouhtham no chung yaphai ri ha nang se selection de khe nai, aspor pho mung kai nai, aspor pho no tma khe nai, nang se chung souh ye khe di nang houhgra rao, je khemo no chung le mkong, chung le mkhrouh ba te la nai hing chung khe salai ha. Brang wang khe tre kha bai thanng ye, bsi kha thanng ye brang kau chálai ha. Snam kau chálai ye brang hingphi ha. Convener se ma khe nai ba ro ba, president secretary ni kroi ba. Convener hing ye khe ha, sbo no khe hing khe, brang khe BSCO ni president, skang phuh wo DM and collector ong thanai, brao nang Santi Rai Reang, Julim Pha ya o, bung no khe convener hing ha. Abo ong khe, Songrongma ni General Secretary no khe Joint Convener khe ha, YBA ni General Secretary no pho Joint Convener khe ha, Bru mthoh, Bru snungnai mthoh ni se, Bru mthoh snungnai mthoh khe bo brao ni senior advisor tong ou, ebong one of the founding member, bo no pho Joint Convener khe ha. Hing khe member hing ti khe bo khe bo Koruna Reang, bo pho houhgra no skang pho, IAS, Inspector of Schools ong thanng nai ha, bo no khe ha. Tei khe bo achouh tongnai, bo pho senior citizen, ang phai ong, bini khe Regional Bank Manager. Regional Bank Manager mo ekta, dui tinta, bo dui ekta district la sing se bung khe abo ni manager to se, South Gumti pa ni se, kma zaga ni bank manager ya, sub division ni bank manager ya, district, dui tinta district la sing se region ong ou, abo region ni bank manager, bini mung khe Sochindra Reang, Johnson phang ya ou, bung pho bari experience, skang pho bung, bangma bosi bung, BSCO ni pho president ong phaimo se. Abo ni khe tre keha tongphi ou chini Bru ni yarung noi mai ou chung. Bo chung je si kau saimo Kaubru Taubru ni bai skang pho le chung kau bai le salai ou, bo khe bar khe pho no. Bahai mthoi khe chini Bru no grammar, kaumung ni kalam hing ye soinaiha. Abo khe chung joto bo no khakchangma brouh khe, bung le basi bosi bosi khe pura ong thanng pho se, chung khe khua khe ni mai se, aro ni, Uttor Tripura chalman se, bung le, gari gura ka ye no phai ye mi phai ya, abo ni mung khe, Pastor Reverend Saran Kumar Reang, SK Reang ba bung khe soiphi ou Panji khe bo bini bsa, SK bsa pho ni ou, brang khe abo ni member ong ha. Bodei khe chung khathoilai ha. Abo khathoilai pai ha hing si khe chung, bo khathoilaimo bai mang le thanng nai ya hing chung phi ye, chung tma khe phi ya, tre pala chung malai srohlai ma hing ye, bo executive committee malai ma chung krunglai ma hing ye chung aro ekta WhatsApp group khulao ha. Abo WhatsApp group khulao man khe, khulao man bai ye daito responsible, bo no yachak yamo khe bo chini, skang Bru snungnai mthoh ni brouh no bo Adom Rai, Adom Raichak, Adom Reang pho hing yag ou, Raichak pho hing yag ou, bung abo responsible lai ye chung no group khulao ri ha, group ni mung khe Bru Mthoh Coordination Committee ni mung no khulao ha, Adom Rai. Adom Rai no responsible ha bung se, abo chung no group kha ri ha WhatsApp group. Are ong khe, abo WhatsApp group wo chung krunglai man panda. Arpho chung immediately sani satham sini achouhlai ni hing chung ha. Abo sing khe, abo lanta lanta no election pho declare mo tong hai si khe, election ni code and conduct tong bo. Chini brom nang convener, ata Santirai Reang bung saphi ha. Bo election ni code and conduct lai thanng achouhlai theng le chung ma pho khe gra mai ya khou. Abo ong khe result teja rao lai thanng gra chung khe result lai thanng hai si khe chung abo tui ye, chung result lai thanng hai si khe, result lai thanng khe chung chithi rao tui tong rao tma rao soilai phi ye, tre pala sailai phi ye, executive body ma malai nai, aro ni lanta lanta executive body abo nangkhrih man so. Taoh chung khe nangkhrih nai rao do. Chung le aro coordination committee yo le member hing le kroi hingmo chung khe tma nangkhrih nai ni so hing chung khathoilai ha. Arpho YBA ni president, Bru snungnai mthoh ni president, secretary, are ong khe Songrongma ni joto no mai si yag pai ha. Mai si yag pai ye chung kau chalai phi ha je chung, memorandum keha submit rilai na chung tha tha nang lai ha, taoh le joto mnoi kri kheno, kang le keha bai keha nailai mai yang tongmo no, durbin bai nai ye keha bai keha no sejalai tongmo, taoh le chung mnoi kri khe sam khe kau bai kau khulai ye chung achouhlai phi ha ba, bo le chini achievement ba, to bo achievement chung lugo no chung thanng nai, nang chung sudu thalaimo le ma bo samung chi ya, thalaimo ni bahai di phnuh nani panda hing ye memorandum soi ye chung, TTAADC yo yaphaih nai hinglai ha. Hinglai khe abo ni baoh ye 13th June o, 13 June ni skang chung, 12 June o ang, bo ang phai ong Drisrai Reang, ang khe bo ang phai ong, Kornojoi Reang chung khrouhtham. ADC yo thanng ye, direct thanng ye chung appointment submit khe ye appointment ri ha chung no, khnai no nang malai phai di 12:30 yo. 12:30, 12:30 yo malai phai di hing khe chung Abo to bai abo khe chung lai khe no waisa bai chung khe Ambassa re no tha. Ambassa thanngmo ni kau khe tma bai chung Ambassa thanng mi. Chini Bru ni bo le kchar khlai tongmo khe Ambassa. Jang no rao boro khe khe phaimo le khaukchima, chung bo no thang khe khaukchima, ni bo ni yo ga, abo ma khe kchar khlaimo khe Ambassa. Ang kha ya khe bo chung salaimo tong chini coordinator bai bo, tre bai bo, joto chung aro meeting salaimo tong Ambassa khe kchar khlai ba. Ambassa wo chung headquarter khe le khe ya, ni bo no chini meeting rao bisi masi salai kulai conference khe Ambassa khelai na. Ambassa khelai khe kchar mi hing ye, ang khe aro khelai nai ma nung ya. Aro thanng ye chung ma nai nai, aro local ni brouh rao ni kau mai, kau la nai nang nai, brang choungmo le tma, choungmo le tma, brang hom chi khe nang nai hing khe chung. Bo se watoi lo pantoi lo hing pho chung mani ya, man no chung thannglai ha. Ro ADC ni chung baihkhouhlaimo 1 PM o nai. Arphuh khe chung baihkhouhlai ha. Baihkhouh watoi bai watoi wa gari chalom se ha watoi ba. Ba khe mphang baikhlai thanng lama wo. Akhani suh tei suh khe mphang baikhlai thanng si khe. Abo mphang lai phima somoi sa aro se gonta kha nai le mane 1 hour tei le tha the si na ha. Arphuh no chung watoi pantoi lui lui pho no chung suh ya. Suh ya aro salaimo brouh. Aro bo keha chrai kaham tong bari khe Nokul Joy Reang hing nai. Bo bai thanngma lai ha. Abini mama Sam Kumar Reang hing tong keha. Abo Sam Kumar Reang khe skang pho ang silaimo, bung khe jata thami de bisi phai mai ya. Aro khe chung khe bung no pho sa phi ya mai tui chá man kau rao pho. Mai tui pho chálai mi ang tha, bung pho song tui mukrei bat kasa, hotel rao bo pa bondo song pai tha watoi bo. Aro khe abo chá ta je nunglai ye chung kauma lama salai phai ha. Aro wo hall ktorma rao tong ou chung, brang welcome khe sa ou chung no, je nang nang hai si khe chung no skang sa di, nokha sa skang chung arrange khe sa nai. Hing khe chung no phi ya rang kho poicha je chá ma nung ma nangmo le chung no khe nai, arphuh nang, are na abo, abo rao pho chung je chá mi nang khe si nai, brang khe kau mai ha. Abo Sam Kumar bai Nokul Joy. Abo khe chung naisim sa bi mai ya watoi bo, doma phai bo. Taohsa khe brang, khrouhba tre, tre 10-12 jon brouh suh phai abo chung bai malai di. Abo rao khe aro ni Potirai Reang, Potiram Reang, hing khe YBA ni chrai rao tma rao brang tre suh phai abo. Suh phai bo chung bai malai sa bi ya, chung brang naising tong khe chung hor ong tha, arphuh se chini 5 se baje tha, 5 PM se ba ong tha. Asi se dain ba se ka tha. Abo khe abo ni pherao pho se chung dai phai mai ya lama, okchi lama blockage ma ro se, dain noi dain than tui le ma ba cha, 2-3 hours, 2 hours tui sa ro se ma cha, hing pho no hor ong pho no chung suh phai le ha. Suh phai le phai di khe, tre pala chung joto no ring thung ye, jang bai jang bai pa ring thung ye chung. Agartala Khumulwng wo chung ma thannglai ma khe deputation 12:30 yo kau ri ongmo ba. 12:30 yo khe chung Songroman pho phai ha, YBA pho suh phai ha, chung senior citizen rao pho chung tongpai ou chung, bodei khe chung appointment lamo ni dei kheno Purno Chandra CEM, Bromnang CEM Purno Chandra Jamatia ni thing yo chung ha sing ha, bung pho no khakchang ye chung no yachaoh sa ha. Chini memorandum yaphai ha, yaphai ye chini Bromnang convener, Ata Santi, bung abo no gist khe Kaubru bai khe no kha khe point to point, point to point khe yaphai ri ha. Yaphai khe chini Kaubru nangmo se, ba se hing pa sakha ri khe CEM Purno Chandra chung no sa ha je, nrao ni bo Bru ni bo le nangmo no chung introduce khe nai hing ye bung kau sa ha. Joto ni buskang wo introduce khe nai bo le chung pho chounglai tongmo no. Hing khe taoh wo bung saphi ha je bo ni tui ye chung buskang wo taoh rang suhphai nai. North Eastern ni, North Eastern Council hing tong ou, abo ni rang suhphai nai, chung no rang ri nai. Indigenous people rao ni language no develop khe man panda. Aro wo nrao no chung ri si nai, bo lekha bisi bang bali nai ya chung ri nai, ri hai si khe, bo nrao no written khe bo ri nai, ang taoh tong khubai sa ya. Hing khe chung pho no khama kha taoh chung no soi ri di le hing mai ya ba. Hing khe bung ri nai hing no saphi tong hai si khe, keha brom nang officially keha bini pura joto ni buskang no saphi tongmo bo hing ye chung pho no phai ha. Abo bini thing ni mkhai suhphai khe chung, obo ma tang thing pho malai phi ha chung, EM Rabindra Debbarma, hing khe education ni minister ni mi ADC ni, TTAADC ni. Bung le chung no nuhsao khe, are kaham kau si, kaham kau si, taoh chung introduce khe nai ha. Nang je khe bo, nang Bru, chung ADC ni torof theke chung to nai nai, je Bru camp area school tong, chini TTAADC ni sing yo. Abo ni lanta lanta nrao pho nai di, nrao bai chini no tali khe nai na, kroi ya mo dei khe. Are khe, boi se man panda rao ma rao bo nangnai se chini aro rang suhphai khe, chung aro boi rao ma rao se man panda bo rang budget tongnai le, are khe chini je krung rao no chung hoihkhlai nai, aro brang thing boi se man panda translation se boi le, taoh Bangla wo je class 1, 2 pore tongmo, Boi kta khe se mai ya, translation khe man panda se. Abo no tongnai. Taoh khe English medium pore pho bo, Bangla medium pore pho syllabus pho se ekhe no tongnai, sudu kau ma se slái nai. Abo khe man panda hi salai ha, akhe bari chung bo khakchang ma tong phi ha. Abo ong khe, ro ni lanta lanta, chung bromnang CEM bai khe tre kau salai phi ha, chini customary law ni tui ye. Chini ksung wo ksung chung babom salai phaimo chini hasa wo, abo ni tui ye salai khe. Abo brekhe bo pherao phai mi, chung ba nang ba ro TTAADC yo chung joto NGO, joto msong rao achouhlai ye, soi ri khaoh ye no, chung bo khe dostor ri khaoh ye no chung ba, nang pho bill pass khe no nang ba state government thi kho ya, ta le tma wo pherao phai mi. Hing khe Purno Chandra sa ha, abo ni bepar le ang le sita ya, hing pho no Maharaja bai nang malai di. Maharaja nini idea sa khe di tma. Khe bung sa ha, nang ni msong wo taoh wo se nang pah thalai ou. Taoh pho tre keha msong tong kho. Abo msong rao thanng ye objection ri. Hai, chung khe brang pho no, abo soi ri phuh le tong lei. Pass khe phuh ba brang soi pho tong lei sa na. Are pho no brang Maharaja no thanng sa ha, Maharaja khe bo, oro chini CEO no. CEO no na, abo no sa ha, law ni je nai tongnai no. Abo state government thi thanngmo no, taoh ta nung pherao la ga di. Pherao la ye, naisna phi ga di, bo tre ma brang, aro ma tang add khe nai pho. Hing sa ye pherao di tei mi, hing sa le. Abo khe chung saphi ha, CEM no chini Julie Bhata sa ha, are khe Songrongma ni secretary Khonaram Reang bung pho sa ha, ang pho no sa ha, baro chini India ni constitution pho boi boi no amendment khe tongmo ba. Chá pho chaya pho pala pass khe ri hoih ra di sa, pass khe ong thanng hai si khe se, yakgu wo chung aro wo da sa phu sing pho, khaohkhrai sing pho, chung khe lamai le, klau no khebu, sasa wo, bara no khebu klau pho khe mai le chung aro, songjojon biyojon, amendment bai khe tongmai le, pala lai thanng tre bini bai le, pa ta pa pass bai thanng na chini rule chá thanng ya. Taro na bar hai chari dei chari chung le bebo bai ni bo siyang thanng nai. Aro bo ye, nrao bo no thela tai ko di, khe bung khe ha, chini taoh wo, Maharaja, bagra, ha bagra, brang khe bubagra ching phi ou. Chini Bru rao khe bubagra hingmo le, budi bagra hing ching le chung le siya. Bagra no da khe hing si chung le, budi bagra hing si, bubagra hing khe ba. Chung khe ha bagra ching yo chini Kaubru bai khe. Abo tre Kaubru bai le bubagra no right ong na, himba no chini Kaubru bai le, chini Bru le siyan bo bubagra ma hing tong di, bubagra ya ha bagra se chung khe. Abo ha bagra no manai singnai ri bung khe Tripura ha ni phara thanng bo. Bung phai khe chung le ha bagra no chih thanng ye sa nai abo pherao ri ni ong tong. Jodi pherao ri hoih ya mai si khe chung arphuh sa phai ha. Chung le bo chini songothon je coordination committee ni songothon chung, saisi saisi brouh tui khe pho chung le bo ADC khomo no pho chung le, gerao pho ma khe nai si chung le. Agitation ma khe nai si hing chung le sa ya na no. Are agitation nang ya, ha bagra no nang kaham khe bujai sa hai si khe ong thanng nai se hing bung khe sao na. Arphuh naigra na chung, wait and see. Naigra di himba chung abo manaigra nai. Chung amsi manai nai. Bo asi khe chung, tini bo miyangra chung salai ha. Are ong khe taoh ang kaba wo joto no, joto chung jomchi nai na. Saoh keha kto chánang panda hing ye, saoh keha mung ka pan panda hing ye ta chung sa di, joto se chung. Sahan se ro le, sbo kto chánai, sbo ni mung nai bo khe, nini customary law jodi, customary law mai khe, abo le, bo hangko mai mi, bo bung mai mi, bung ri mi ya, joto se ong nai abo le. Joto ni panda se ong nai, ang bo ye chung no bkha ktongma nai, Kaubru ni bo ye chung, je Kaubru mang mai nai nang nai mang ni sa tongmai lang ya. Abo no chung activity, active khe chung ma phnuh nai, yak phnang ye chung ma phnuh nai. Keha keha brouh saphi ou, ADC wo ri ba tma ong di, state government no se ri di. Are ADC wo skang thanng khe state government to chung ri nai, ADC wo mungha nang state government to district chung mi nai. Taro ADC se to chung no primary level ra chini Kaubru no phnuh man panda, kau ri ha chung no. Brao ni kau rimo tong le, bo kau ri ha chung no, chung naigra nai, abo North Eastern Council ni rang pho souhphai gra to, besi le bali ya souhphai nai, souhphai ya khe chung si thanng nai, nung kau rimo tma phi ha hing chung souh nai. Ro chung ong thanng hai si khe, ADC wo jodi bo introduce ong thanng hai si khe school level wo, abo ong khe ba, abo state level wo le kláima song thanng ha chung le. Aro bo ye joto no sao, jrom silai na, ya, kau ta saphi lai mang ya chung, saphi lai na chung, uaingsa kau bai hing ya gothon mulok, English bai khe constructive criticism yo. Constructive criticism khe na chung, destructive criticism chung khe lai mani. Chung keha bai keha no durbin bai nai nai ye, phaya sla salai mo yong ya. Bo bai ta kha ta khe thanng ye malai ye, chung kau salai nai nang ou. Skang phuh wo, BSK bai songrongma, khe ma bai, sing bai da, keha bai keha nai le mi ang tong. Taoh le brao noi kli khe achouhlai ye tong ha. Kauma salai mi ha. Bsa chung bo chini saohthaihmo bo ye chung achievement nai ha chung le, chini bo cha chung chari mai nai ha. Are mo ye ang khakchangmo ni hambai ri ou, chini Raisabha Drishorai Reang, bini contribution are sa nai ya chung khokpho khokchi ha, bini bai yapha khokpho nai ha, bini bai naipho naisleh ha, bini bai kapho kate ha, Raisabha no khe hing ya phi ha, bung neta chá tong bo, buskang election bahcha chung bo se bung bodei rai tong ou. Hing khe ang no pho hing ya phi ha, are pal kroi sal kroi apra to, are India ni pho hai, ang no khe je mkhu phai ni khe jandar khe ang no pho prochar khe ha, ang khe tre rao no pho khe ha khna, bises kore chung takhu ni no bisi bang khe ha, khe ha tre no pho khe le khe ha, arpho chung takhu ni no khe naising khaoh ye je thing mai thing lama koima chung no khe kau mchraomo bai, saphi yagmo bai, kau mchraomo bai, dal dal no chung no khe ha, chung khe kto chan chung pho, ang bo khe sasa khe pho, wa bo, tre tre Bru no sitri siang khe ni hing chung khe raiphi pho, rajniti khe be bo chini Bru rao mkhrouh wo somphu ye mkhoi chá ni naiphi pho, hing pho chung no dal dal pho hing ha, ni andra pho chung no saphi ou, ADC rao tma, nang bo de ri tma sinai bo, hing ya phi ha, ADC sorkar se, ADC ni government se, school wo phrungnai no chung no kau riphi tong hai si khe tma sinai hing ye. Ma brao le mai ou ADC pho, Autonomous District Council wo brao pho introduce khe mai ou abo. Aro bo ye borok borok kau salai ha. Ang khe taoh wo khe ang joto no tripura khakchangmo ni hambai ri ha. Aini kau la ha, kau la ya khe ong ya bo le Bru ma samo ba. Bru se ya khe ong ya. Ani pho kau khna tong khe kau la pho, khnamai brouh je khnanai rao pho. Khakchang ha joto no, media no khakchang ha, aini sama joto nai rao joto no pho khakchang ha, chini Bru baithang, Tripura ha ni, Assam ni, Mizoram ni, Bangladesh ni, Myanmar ni, joto Bru rao no Tripura ni khakchang sungmo ni hambai yaphai ye. Ro no, to aini kauthai chini samo, tha ha, hing pho no, aini deramo tong khe, kolaimo tong khe, khulaimo tong khe, no karphi ja di takhu rao, khu rao, joto no hambai.